May nakuha tayo daw. Yun o. Pakalamba, Santa Rosa, Santa Rosa. Let's go. Natin. Wrong pin siya pero. Anong bahan mo? Lagao? Ito yung isa ko. Thank you. Arigato. Di ba 288 ko yan? Pa? 288. Opo. Bali 52 sa'yo. Salamat po ma'am. Thank you. Ingat Opo, po yan. salamat po ma'am. Kaya bayad. Ano yun? Bayad. Ayad yan ma'am? Singilin. Oo. Ha? Huwag mo na sila singilin. Singilin ko pa rin yan. Loko. Hindi, joke lang ma'am. Ano ba to sir? Video game siya, sir. Tawagin ko dito. Ito po. Sir, salamat po ah. Opo. Salamat po. Kanino? Wait lang. Ang layo nung iniikot ko, yan o. 4 kilometer po ma'am. So, nandito ako galing, yung din banda. Tapos pumunta ako doon kasi doon nakapin. Siyempre, yun po yung sinusundan namin. Eh, itong nandito po, ito yung pinaka mismong kinuhanan ko ng pickup. Yun, kaya bumalik ako ma'am. So, pag ganito, ma'am, okay naman pa additional ako sa ganito. 500 na to. Hindi ma'am, kasi yung tinakbo ko rin po kasi ma'am, kung okay lang po. Sige, wait lang. Adyan ka Opo. lang, ha? Sige po ma'am. Picturean ko lang ma'am. Picturean ko lang pa. Wait Ayun. lang. Sabi sa akin, may pinikap ka pa daw na iba eh. Hindi ma'am, pumunta ako dun sa bayanan ma'am. Kaya kasi dun nakapin. Kaya akala niya siguro, nag-ibang way ako eh, which is dun po yung nakapin ma'am. Taga 13 ma'am, naik. Ma'am, thank you po. Thank you. Opo, salamat po. Let's do this. Bisado dito ko ma'am eh. Ano saan ka ba? Taga 13. Ah, Oo. alam ko sa maga kang darating ni Papa. Papa. Ay. Baka malaglag. Thank you ma'am. Opo. Ma'am, thank you po. Evening po. Meron naman sir, wait lang. Diyan ko lang. Salamat sir. Opo. Opo sir, Merry Christmas po. Ah. Sakat sa puwet. Sakat sa puwet. Nauwi na. Sa ano sir? Naik sir. Ha? Naik. Oo sir. Wala sir eh. Kailangan sir. Okay Ano sir. lahat? 400 sir. 100. Po. Sir, thank you. Sige, give it a Yes, sir. So, picturean ko lang po sir. Okay sir. Salamat po. Merry Christmas po. Hindi na kung tama. Tama ba? Oh, ay wait lang po. Ay sir. Oh sir, tama po. Salamat sir. Ayun, 400 po ang rate pero binigay sa akin 450. Ang galing pa sa bangko. Let's do this. Pagod na. Let's go. Thank you Lord.